Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agak telat 10 menit. Alhamdulillah, uroe nyoe bak tanggai 18, ka meurumpok lom ulôn tuan, hana lôn pri-pri, saleuem peumulia keu droeneuh mandum, kru seumangat, mandum aneuk bansa bansigom donya. Nyoe ka sithon karab troh watée seuteulah geutanyoe peugét seuruan-seuruan untuk meusaboh aneuk bansa, bansa Aceh bansigom donya untuk tatuntut peusoalan Aceh nyang seumaken ka hana jeulaih lé. Memang peusoalan Aceh nyoe hana lé untuk keupeuntengan bansa Aceh lagée lam peujuangan Aceh Merdeka, nyan ka hana lé. Jadi, sesuai deungon judul uroe nyoe, geutanyoe akan tabahas, akan lôn sampaikan peusoalan tanggai 26 buleuen 3 nyang ka tateutapkan sebagai tanggai keubangkitan bansa Aceh. Keubangkitan bansa Aceh untuk meusaboh droe, untuk pike keumbali peusoalan Aceh nyoe adalah peusoalan Aceh nyoe ka jeuet keu milék geutanyoe, milék bansa Aceh. Nyoe nyang lôn ingin sampaikan bak droeneuh. Jadi, seuteulah watée lôn seurukan, lôn peugoe-peugoe mandum keu aneuk bansa Aceh watée tanggai 26 buleuen 3 2021, alhamdulillah, uroe nyoe mandum geutanyoe nyoe ka muphom peusoalan Aceh. Ka muphom peusoalan Aceh, bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe kon lé peusoalan Aceh Merdeka, tapi peusoalan lam MoU Helsinki nyan adalah peusoalan otonomi. Nyan sabe ka lôn peugah, nyoe tinggai pilihan pada bansa Aceh uroe nyoe. Meunyoe memang keuadaan otonomi nyoe, maka keumudian geutanyoe kiban jeuet tacok sikap teuhadap peusoalan Aceh nyoe. Nyoe teugantung bak geutanyoe. Lôn sabe hana pri-pri lôn sampaikan bahwa uroe nyoe han jeuet lé taseurahkan peusoalan Aceh bak keupeuntengan-keupeuntengan keulompok nyan, bak keupeuntengan-keupeuntengan awak padub-padub droe nyan. Jadi, han jeuet lé jak peungeut-peungeut bansa Aceh uroe nyoe. Geutanyoe harôh tacok sikap beusama bahwa peusoalan Aceh nyoe meunjadi saboh peusoalan pilihan bansa Aceh. Arti jih, mayoritas uroe nyoe bansa Aceh, seucara umum bansa Aceh uroe nyoe ka geunyatakan sikap beusama, walaupun na seucara beusama-sama, walaupun seucara pribadi-pribadi, yaitu di Aceh bék na lé pilkada. Bék lé na pilkada sigohlom na saboh keupastian peusoalan Aceh. Nyoe nyang peureulée geutanyoe camkan uroe nyoe. Keutika tanggai 26 buleuen 3 nyoe hana nyang seurukan lagée nyang peunah lôn seurukan, maka geutanyoe tapeugét sikap jeuet taseurukan beusama, lewat media, lewat wilayah-wilayah, bahwa geutanyoe tatulak lé pilkada di Aceh nyang piléh-piléh gubunur, bupati, DPRA, DPRK nyan mandum tulak mandum, harôh takeumbalikan peusoalan Aceh nyoe bak rakyat, beuna saboh keupastian bahwa peusoalan Aceh nyoe kiban keududukan Aceh. Kiban keududukan Aceh di mata nasional, di mata bansa teuh, di mata internasional. Peu kheueh memang ka otonomi, meunyoe ka otonomi, berarti bansa Aceh nyoe punya hak nyang saban, piléh keu gubunur punya hak nyang saban, piléh keu bupati punya hak nyang saban, dan piléh-piléh peue mantong nyang meunyangkot sambong jaroe Indonesia hak nyang saban. Hanya kareuna peutinggi GAM, hana kareuna mantan panglima baru peugah droe peuék beundera, nyan ka hana lé berarti. Ha, nyoe nyang harôh neupaham oleh droeneuh syedara-syedara lôn. Pakon lôn dampingi droeneuh sabe-sabe. Nyoe adalah keupeuntengan geutanyoe, keupeuntengan bansa Aceh. Supaya bansa Aceh nyoe, baik di luwa nanggroe, di dalam nanggroe, jeuet cok sikap. Ho keuneuk Aceh nyoe. Peue memang ka jeuet peukong otonomi laju, berarti peukong otonomi. Peue memang harôh lanjutkan peujuangan seunambong, berarti meunyoe nyang beurminat, lanjutkan peujuangan seunambong. Tapi nyoe kon bak lôn, lôn kon peumimpin, sabe lôn peugah. Nyoe mungken seubahagian geutanyoe kon peumimpin. Na peumimpin dalam sistem neugara, yaitu neugara di peungasingan. Na presiden, na kabinet, na panglima, na teuntra. Nyan adalah sistem neugara Aceh. Jadi nyan mandum taseurah bak peumimpin. Tapi nyang jeuet geutanyoe bansa Aceh, nyang jeuet tacok sikap adalah bék lé piléh-piléh gubunur. Seuwontong hana piléh-piléh gubunur. Nyang khusus jih, nyang peugah-peugah droe panglima GAM, nyang peugah-peugah droe peutinggi GAM, nyang ba-ba nama Aceh Merdeka, nyang ba-ba nama peujuang, nyan han jeuet lé sama sekali tateurimong untuk piléh pada gubunur, bupati, dan sejenis jih lah sambong jaroe Indonesia. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan keupada droeneuh bansa lôn bansigom donya, nyoe khusus nyang na di Aceh. Nyoe harôh neutheun droeneuh, bék lé neubi suara lam kali nyoe. bak 2024. Arti jih na watée mantong, 2022, 2023, sigohlom 2024, meunyoe beutôi-beutôi awak nyoe ingin diselesaikan persoalan Aceh, khusus jih masalah bendera. Masalah bendera nyoe apabila memang hana kepastian, umpama jih hana kepastian jikibarkan bendera, nyoe berarti pembodohan dan pembohongan sepanjang masa. Nyoe hanjeuet teurimong. Bék jak meuhiem, bék jak meusulet-sulet sabe-sabe. Jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn sampaikan bak droe-droe nyoe. Kemudian cok sikap bansa Aceh, cok sikap bansa Aceh, peue muprang lom, peue segala macam, nyan terserah. Nyan adalah hak bansa Aceh. Tetapi di dalam sistem revolusioner Teungku Hasan di Tiro almarhum bersama Teungku Abdullah Syafi'i, teuntée na sistem, na pemimpin, na kabinet, na nyang meupeurintah keumandu, na nyang teurimong peurintah. Nyoe keuh nyang peureulée uroe nyoe tasampaikan bersama-sama. Semoga bansa Aceh uroe nyoe beugeuteuoh kondisi Aceh peue, cita-cita perjuangan Aceh merdeka sigohlom dicok damé. Hana istilah jak seumah merah putih, hana istilah otonomi, hana istilah sapeue-sapeue. Harga maté harôh teubiet daripada NKRI. Nyan keuh perjuangan Aceh merdeka, nyan keuh ideologi Aceh merdeka. Tapi setelah uroe nyoe ka dicok damé, setelah uroe nyoe ka dicok damé lé ureuëng nyan, bék jak meuhiem. Peugah lagée na, meunyoe memang ka otonomi, peugah lagée otonomi. Seumoga gob jeuet dicok si jabatan lagée ureuëng nyan, bék meusangkot paut ngon peujuangan lé, meunyoe memang ka lagée nyan. Tapi nyan mandum hak bansa Aceh, nyan hak rakyat Aceh, nyan hak geutanyoe mandum. Peu keuh memang tajak lanjutkan otonomi, peu memang tateruskan peujuangan. Nyoe keuh nyang peureulée lôn peutrang sabe-sabe. Maka 2021 nyoe, bansa Aceh bansigom donya ka geuteupeue peusoalan Aceh. Dan geutanyoe ka meusaboh droe teuh. Tinggai solusi nyang gohlom na. Nyoe keuh lôn dampingi ureuëng droeneuh, seumoga bri teubiet solusi. Lôn dampingi ureuëng droeneuh, nyoe keupeuntengan ureuëng droeneuh, keupeuntengan geutanyoe mandum. Kon keupeuntengan lôn, kon keupeuntengan pribadi lôn. Di sinan hana sagai-sagai nyang lôn peugah keupeuntengan pribadi lôn. Nyoe keupeuntengan geutanyoe mandum. Bék sampai ék dipeungeut oleh peuté nyang ka mangat. Ha, jadi na sibagian Teungku Syeki bék lé neupeugah nan ureuëng. Nyoe hana lôn peugah nan ureuëng. Tapi beuneuteupeu, nyang khianati kon geutanyoe. Nyang khianati keu awak-awak nyan nyang hana neubi seubutan lé nyan. Nyang geukhianati. Hanjeuet tapeubeutôi nyan, teutap salah. Kareuna awak nyang hana tanggung jaweueb, dikoh beudé GAM, dipeububar TNA GAM, TNA inong, awaknyan dimangat-mangat keudroe, dimeuseunang-seunang keudroe, ateueh tanggai 23. Tanggai 23 buleuen lôn peutrang keumbali peusoalan Aceh. Toh nyang kira-kira salah nyang lôn peugah? Peue na salah lôn peugah bahwa ideologi Aceh Merdeka nyoe tuntut harga maté merdeka? Na salah? Lôn tanyong bak ureuëng droe. Bahwa peue na salah uroe nyoe GAM ka dibubarkan, dikai koh-koh beudé? Peue na salah TNA ka dibubarkan? Keumudian watée dibubarkan hana tanggung jaweueb, peue salah lôn peugah nyoe? Nak peugah tu ureuëng laén nyang yue peugah bak lôn? Nyan ban difitnah uroe nyoe teujadi di Aceh. Maka seumaken difitnah, seumaken geutanyoe tapeuleumah droe teuh bahwa bansa Aceh kon bansa nyang bangai, kon bansa nyang jeuet dipeungeut-peungeut seumpanjang masa. Nyoe keuh nyang peureulée lôn peutrang, lôn peukuat lom, lôn peujih lom kiban cara. Neupeupo darah ureuëng droe uroe nyoe, bék lé teurimong daripada peurintah-peurintah peunyakét nyan, peurintah-peurintah peungkhianat nyan. Bék na deungoe, bék jak preh-preh lé peugah peuék bendera nyoe. Jak bék jak preh-preh lé peuék bendera nyoe. Nyoe hana lé nyoe. Kareuna ka otonomi, otonomi hukum nasional berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Awaknyan ka meusumpah ngon Undang-Undang Dasar 1945 ngon Pancasila, ka meusumpah. Ka ilhat merah putih bak takue, dilét-lét, dipeugot beukheun burung peue nyan, burung garuda bak talak nyan. Ha? Jadi ka iseumah merah putih, ka dibaiat lom keu ureuëng laén. Nyoe haba beutôi lôn peugah. Ha, meunyoe memang beutôi-beutôi uroe nyoe peureulée selesaikan MoU Helsinki, tinggaikan lé partai, tinggaikan ilée gubernur, bupati dan seterusnya, sabe lôn ulang-ulang. Tapi gohlom sapeue-sapeue ka peugah ék jeuet keu gubernur ka, hana mupeue lé, peugah ilée beutrang peusoalan Aceh. Peugah bak rakyat, "Wahai bansa lôn, uroe nyoe keuadaan Aceh meunoe." Walaupun bansa Aceh ka iteupeue, tapi meunyoe hana kapeugah, ya wagah jeuet ka meuhiem lom, ka meuhiem keudeh u gampông, lam-lam. Peugah lé beutrang. Meunan cit dari pemerintah pusat. Pemerintah pusat nyoe sampaikan, "Jangan bermain-main dengan keadaan Aceh hari ini. Kami bisa bergerak secara cepat. Kamoe bisa bergerak secara cepat ketika hana kepastian persoalan Aceh uroe nyoe." Jadi nyoe keuh nyang jeuet lôn sampaikan, lôn cok penerangan. Kareuna peran tanyoe nyoe le that bideueng, syedara-syedara lôn, bék neujak cok bideueng kon bideueng lôn. Bideueng teuntra na ureuëng droen, bideueng ini na ureuëng droen, ilôn bideueng ilée penerangan, nyoe keukosongan nyang harôh lôn peutrang keumbali keu ureuëng droe. Bah difitnah lôn hana meudalée. Ha? Bah dikheun keu lôn barangkapeue hana beuraya, tapi nyoe nyang lôn peugah haba nyoe demi keupeuntengan bansa lôn, keupeuntengan peujuangan ureuëng nyang ka ikoh-koh lé awaknyan, nyang ka keureubeuen bansa teuh, keureubeuen bansa teuh dum, tok ya cok mangat oleh awaknyan. Nyan hanjeuet tateurimong uroe nyoe. Nyoe harôh peukreueh uroe nyoe. Tulak keudeh awaknyan mandum, tanpa geutanyoe hana awaknyan. Nyoe beuneuteupeu tanpa bansa, tanpa TNA GAM, TNA inong hana rayeuk uroe nyoe awaknyan. Kaya ya tapék bendera peue kheun burông garuda bak talak ai. Nyoe tanpa geutanyoe. Uroe nyoe ka jeuet keu gubunur, ka keu wakil gubunur, ka jeuet keu panglima pramuka dan seterusnya. Nyoe neupham oleh ureuëng droeneuh syedara. Jadi bendera nyoe bék dijak meusulet-sulet lé. Ha, geutanyoe nyan talilet bak takue ateueh bendera nyoe. Ha, ijih dililet bendera peue kheun, mirah putéh bak takue. Jadi nyoe beuneupaham oleh ureuëng droe syedara-syedara lôn mandum. Jadi bék sampai geutanyoe ék jipeungeut sabe-sabe. Peugah lagée na, peugah lagée ceurak. Meunyoe memang MoU Helsinki nyoe ka otonomi parti nyoe hana lé ya peugah-peugah ya peuék nyan. Teuma nyoe peuléh peuék nyoe tik deh, sipak deh nyan. Otonomi lam krueng deh nyan. Sipak deh partai, sipak nyoe mandum urusan nyan. Kembali kepada GAM, karena perjuangan nyoe adalah yang berdialog, yang berdamai adalah GAM dengan RI, kon ngon partai politik, kon ngon KPA, kon ngon gubernur, kon ngon bupati, na kheueh deungon GAM, deungon peutinggi GAM. Ka lôn keuneuk seubut nan, ka hanjeuet teuseubut nan. Ha, jadi oke, lôn deungoe ureuëng-ureuëng KPA mohon bak lôn meuulang-ulang. Ureuëng-ureuëng partai PA mohon bak lôn bék neuseubut lé nan. Karena kamoe watée na aksi, watée meujak hana jeuet meujak eunteuk. Ha, kana malée teuh, apapun nyan adalah, si A nyan adalah teutap peumimpin peue kheun ketua, ketua kamoe. Ha, ketua ateueh nan KPA, ketua ateueh nan PA. Jadi meunyoe nyan neukheun-kheun, ha, eunteuk ka hana mangat. Ha, jadi nyan basa, bék neukheun nan ureuëng, deungon ka neukheun nyan mantong kamoe ka meuteupeue. Jadi watée neuhimbau, himbau mandum bansa Aceh, jak u Banda Aceh. Atau dong bak jalan mandum peugöt pernyataan bersama tanyong tentang masalah kedudukan Aceh di mata MoU Helsinki, kedudukan Aceh di mata internasional, kedudukan Aceh di mata nasional. Jadi nyan mantong neuyue surukan, nyan nyoe adalah haba dari ureuëng-ureuëng KPA nyang telepon-telepon lôn lé nyoe. Na cit aneuëk-aneuëk para syuhada. Karena awaknyan jipeugah hana kamoe piléh partai. Kamoe hana peue jak peungeut. Walaupun nyan aneuëk jipeugah syuhada peue nan nyan, ala jasa. Kamoe hana mandum nyang ka beuseudia untuk jak dukung partai lom, hana. Kamoe teutap aneuëk syuhada, syuhada lagée yah kamoe nyang peujuangkan Aceh nyoe untuk merdeka, kon untuk otonomi, kon untuk jak mita partai, kon untuk ini nyan le that nyang telepon lôn. Lah, alhamdulillah, maka tabuktikan, tabuktikan bak 2024 nyoe hana piléh-piléh lé awaknyan sidroe. Nyan takeuneuk buktikan. Meunyoe nyan beutôi, berarti geutanyoe barô jeuet tajalankan lom ideologi Aceh Merdeka lagée utoe. Nyan hana. Meunyoe nyan hana, ayue lom. Ha, jadi peran-peran peue nyang na, nyang fungsi-fungsi tanyoe mandum nyoe hanjeuet tajalankan sapeue. Keutika memang uroe nyoe pengkhianat, sistem pengkhianat gohlom ék tapeuhanco di Aceh. Meunyoe ka sistem pengkhianat dan sistem pengkhianat ka ék tapeuhanco, awaknyan akan dibalek bak geutanyoe, bak sistem ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe awaknyan tapeukreueh laju, awaknyan tapeukong laju, maka konglah sistem pengkhianat, maka seumaken leumoh sistem Aceh Merdeka. Nyoe kheueh nyang harôh neupham oleh ureuëng droeneuh. Nyoe lôn peugah nyoe keupeuntengan droeneuh. Nyoe lôn peugah nyoe keupeuntengan bansa. Nyoe lôn peugah nyoe keupeuntengan nasional Aceh. Kon keupeuntengan pribadi lôn. Malah ka lôn tinggalkan keupeuntengan pribadi lôn. Ka kutinggalkan peue nyang na harapan-harapan keuntungan pribadi lôn. Hana. Lôn hanjeuet lôn jak lé bak awak partai nyan. Hana akan meuteumé kupi meusaboh mungkôk, saboh glah. Lôn hana mungken lôn jak lé bak gubunur nyan, hana meuteumé kupi meusaboh glah. Karena lôn hana seupaham, hana seupakat keutika awaknyan dimerajalela di Aceh, jeuet keu gubunur, jeuet keu bupati, jeuet segala macam, ateueh peunderitaan bansa Aceh. Dimeuseunang-seunang awaknyan, dimeukaya-kaya droe awaknyan, dipeulé-peulé rumoh awaknyan laju, dipeulé-peulé moto awaknyan, dimeuseunang-seunang deungon keumewahan awaknyan. Nyoe kamoe bansa Aceh hana siap peuteurimong. Lôn di garis depan hana siap lôn teurimong nyoe peusoalan nyoe. Maka lôn himbau keupada droeneuh mandum, tulak pilkada di Aceh. Hana piléh-piléh pilkada di Aceh, apalagi PJ singoh. Ka lôn peugah meuulang dari setiap video, lôn ulang lé lom. Nyan PJ murni ata dipeurintah lé Indonesia. Nyang koordinir Indonesia, nyang mandum Indonesia. Berarti seumeutôi jih na keukosongan 2022, 2023, beudôh mandum anggota GAM. Pertanyakan persoalan Aceh. Nyan barô beutôi, nyan barô beutôi akan tadukong. Bék jak até keukosongan nyan jak mita jabatan, jak mita proyek, jak mita péng inan, ha, untuk peukong partai. Ha, lheueh nyan, jak peusiab droe jeuet keu gubunur, jeuet bupati, jeuet keu DPRK, DPA. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Meupaké ngon partai, ngon antara partai ngon peumimpin nyoe, peumimpin jéh, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi bék na peugah watée lôn peugah, neupeugah lé keu lôn. Nyoe kon urusan lôn. Aceh nyoe kon ata lôn, ata droeneuh, ata geutanyoe mandum. Nyoe lôn peugah peusoalan nyoe. Seumoga na niet baik, berarti 2020. Meunyoe hana selesai MoU Helsinki, berarti prang lom. Meunyoe hana selesai MoU Helsinki, berarti tulak partai. Sipak lam krueng keudeh partai nyan. Diek jok basot keudeh jabatan-jabatan nyan. Nyan lôn di garis depan. Lôn di garis depan, lôn tem. Kon kira lôn, lôn tem, lôn tem. Karena nyan cita-cita bangsa, nyan cita-cita syuhada. Pakon lôn ureueng sayang that lôn kalon aneuk syuhada. Kai keuneuk jak sak ie lam punggong aneuk syuhada lom. TNA ka hana deungoe lé. Ha? Apa kheun, KPA le hana deungoe lé. Meunan cit awak partai le nyang ka teubiet dum. Maka itelepon lôn pham-phum. Nyoe ureueng di dalam nyoe na cit ureueng-ureueng partai nyang simak. Nyang telepon-telepon lôn sabe-sabe. Hana peureulée lôn peugah. Ha? Jadi meunan cit ka geupeugah, "Kamoe hana meupiléh lé walaupun kamoe lam partai. Kamoe hana meupiléh lé walaupun kamoe lam KPA. Neusuruhkan laju Teungku Syeki. Cuman permintaan kamoe, bék neukheun-kheun lé keunan ureueng. Karena di ureueng nyan na cit peungikot sidroe dua droe treuk. Lôn takot eunteuk akan beungéh awaknyan keudroe cit." Lôn peugah hana teumakot, lôn punya urusan nyan. Peue lôn teumakot? Peue jih Tuhan, lôn teumakot. Cuma lôn teumakot keudroe neuh nyang peuté KPA-KPA nyang ka keucewa nyoe nyang teumakot keuh. Pakon teumakot? Keutika ureueng droe hana beurdaya lé. Lôn teumakot keu TNA agam, TNA ginong, seumaken ureueng droe hana lé beurdaya. Nyan nyang lôn teumakot. Teumakot hana beurdaya lé. Ha, meunyoe keu awaknyan lôn hana teumakot, peue teumakot? Awaknyan saboh nyawöng, lôn saboh nyawöng. Peue lôn teumakot? Meunyoe lôn maté bak rincong, berarti hana maté bak beudé. Meunyoe lôn maté bak beudé, berarti hana maté bak peudeueng. Ha, peue nyang teumakot? Nyang ka keuheundak Allah, ka janji Allah, ka na caratan nyang udeb mandum. Ha, langkah rezeki peuteumon. Pakon ka gadôh ideologi nyan? Pakon ka gadôh bansa Aceh nyang ideologi nyan? Bansa nyang hana teumakot. Ha? Pakon? Karena gara-gara sistem pengkhianat. Ka dikuasai sistem pengkhianat. Maka geutanyoe jeuet keu ureueng teumakot man sigom Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang teujadi. Watée lôn peugah neupeusalah. Pane teumakot kamoe? Oh, bék peugah-peugah kamoe teumakot. Kamoe siap sampai muprang. Siap ini, siap itu. Lheueh pajan siap, oh. Ka 17 thon peue siap sabe-sabe. Pengkhianat kong laju, peugah siap, peugah siap laju. Ha, watée teumanyong pat droe watée kamoe muprang, nyan nyang na basa. Peue teumanyong gob watée pat droe kamoe muprang, gohlom teuntée nyang tanyong nyan ureueng lam prang. Atawa jeuet ureueng lam prang, ka lôn peugah ureueng prang mita untông, ureueng prang mita laba. Peue nyang peubangga droe? Nyang teumanyong pat droe watée muprang jeuet droe mantong lam beudé deh, lam pasukan. Jeuet. Nyan jeuet jak tanyong keutika na hana mangat até. Nyoe jak tanyong ureueng ka na lam DPRK. Jak tanyong ureueng ka na lam peumeurintah. Nyan jak tanyong pat droe watée kamoe muprang. Kon dilap. Nyoe keuh nyang lôn dampingi ureueng droe, bék sampai teukecoh. Ha, nyoe lôn peusan ulang-ulang sabe, bék teukecoh. Nyoe meu-ulang-ulang sabe lôn peusan, bahwa meunyoe geupeugah GAM, berarti na beudé. Meunyoe geupeugah TNA GAM, TNA inong, berarti na beudé. Meunyoe geupeugah droe peutinggi, berarti hana dalam seumah merah putih. Meunyoe peugah droe peutinggi, hana lam gubunur. Meunyoe peugah droe peutinggi GAM, hana lam bupati. Nyan, nyan ingat bahasa lôn. Nyan lôn ulang-ulang laju. Meunyoe jak peugah droe peutinggi tapi lam partai, lam gubunur, nyan peungkhianat geukheun. Ha, nyan beujeulaih. Ha, jroh. Teungku Humaira lôn tôb deungon Teungku Juliadi jempol göt deungon Teungku Humaira jempol. Kru seumangat keudroe. Kru seumangat bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, mandum ureueng droe geutanyoe tameusaboh droe. Ureueng telah pertanyakan ketegasan baik bak Jakarta maupun bak peutinggi-peutinggi nyang ka jeuet keu peungkhianat nyan. Tajak tanyong keujelasan peusoalan Aceh. Harus jeulaih uroe nyoe, bék jak peue-peue, bék jak tipée-tipée. Geutanyoe nyan top poin nyang peureulée tapeugah. Nyan top poin. Geutanyoe peureulée peujelasan. Watée ka jeulaih, nyan teuseurah bak bansa. Na bansa nyang di luwa nanggroe, na luwa bansa di dalam nanggroe, na peutinggi di luwa nanggroe, na peutinggi di dalam nanggroe, na panglima di dalam nanggroe, na panglima nyang ka tinggai luwa nanggroe, baik di Malaysia dum nyan, baik ex Libya dan seterusnya. Lôn kadang-kadang watée ka lôn kheun ex Libya, kadang-kadang pakon awak nyoe tahe gante dua. Ha? Pakon nyan sidroe ureueng nyan mantong hai dihadapi? Pakon? Nyan ban ék dipeungeut pakon? Ilôn hireuen kucit. Ex Libya, tapi kok lagée nyan? Nyan hireuen keuh lôn kadang-kadang. Tapi meunyoe lôn kheun teuk, ka emosi keu lôn. Ha, maka lôn hana lôn peuluwah. Hana lôn peuluwah. Hana lôn peuluwah. Ha, tapi nyang penting lôn nyang peugah lagèe na. Jroh Teungku Ramli Usman. Hana tathèe neu ka 2 jeuem. Lôn peugah lé göt, lôn akhiri, neusipreuk mandum-mandum, mandum-mandum neusipreuk nyoe, dan neubi dukungan-dukungan dan eunteuk akan lôn peugöt nomor telepon. Akan lôn bentuk korlap. Bèk eunteuk lagèe ureueng peugah hana lôn bentuk korlap. Tapi kon lôn nyang surukan uroe nyoe, na ureueng laén, na ureueng nyang keu eunteuk. Tapi lôn teutap meunyoe neukoordinasi ngon lôn, neucok lumoe lôn. Ha, arti jih supaya soe nyang peureulèe nyang neuturi soe ureueng nyang koordinasi, lôn jok lé lumbôi ureueng nyan. Ha, tapi di lôn teutap berperan dinan. Tapi di lôn hana lé lôn dong ikeue, karena lôn khawatir mat that dipeupicah beulah, mat that dihadang, dihalang. Meunyoe lôn dong ikeue lom, maka ureueng droeneuh nyoe mandum, aneuk-aneuk muda, nyang muda-muda neudong ikeue, nyang tanggai 26 nyoe beumaséh sigoe kali nyoe keukuatan rakyat. Nyan peusan lôn. Lôn akhiri, Damak WN nyang terakhir, Teungku Muhammad Aliza, Faisal Sal, mandum hana roh lôn piôh-piôh lôn. Cek Kim, Cek Ki P, mandum hana roh lôn piôh lé, karena neutamong lé ureueng droeneuh. Nyang dari Denmark, meunan cit Teungku Muhammad Denmark, Kanada, nyan ureueng-ureueng fokus ya, nyan hana pre-pre, geutem keureubeuen droe segala macam. Nyang Denmark, Teungku Muhammad di Denmark, Hanafiah ke, Hanafi peue kheun. Teungku Hanafiah. Teungku Hanif, le that nan gobnyan, Teungku Hanif. Nyan ureueng nyang di Denmark, gobnyan cara droe geuh, hana pre-pre. Nyan tanggai 26 buleuen 3 pih na cit gobnyan geupeugöt, peue kheun tarik mandat, maklumat perang nyang dilakukan lagèe nyan. Nyan mandum keupeuntengan bansa, hana keupeuntengan droe, hana keupeuntengan pribadi. Nyang jeulaih korban pribadi dum, nyang ureueng-ureueng nyang ka peulaku nyan. Ha, jadi lagèe nyan mantong syedara-syedara lôn, rak jeuet cit hana lôn piôh-piôh. Ha, ban. Lôn duek, lôn peugah haba, lôn dampingi droeneuh. Meunan cit sabe-sabe lôn watèe lôn woe Aceh, watèe lôn di Aceh, watèe lôn beurangkapat. Sabe lam keudè kupi beurangkapat teuntang Aceh lôn peugah haba. Karena weueh that lôn teuhadap Aceh. Hana keupeuntengan pribadi lôn inan. Nyang na adalah keupeuntengan bansa lôn inan. Hana lôn mita keuntungan nyang na rugoe lôn inan. Tapi lôn hana rela, karena bansa para syuhada rugoe geusampék nyawöng, harta ka rugoe. Geutanyoe mantong harta rugoe. Ha? Tapi nyawöng geutanyoe gohlom mantong geupeudeb, ya Allah. Nyoe nyang watèe lôn bandeng-bandeng pikeran lôn nyoe, lôn hana ék lôn piôh rasa jih. Beuneupham lé ureueng droe. Nyoe dasar ilôn. Di para syuhada geukeureubeuen aneuk geutinggai, hana soe peureumeun kadang-kadang. Geutanyoe mantong udeb teuh. Ha? Jeuet taeu aneuk teuh, jeuet taeu ureueng inong teuh. Kiban para syuhada, kiban seudeh geutinggai yatim janda. Geutinggai peurumoh geuh. Sampai uroe nyoe peurumoh sang-sang, sampai ka tuha geuh udeb hana soe peureumeun. Nyoe ban ilôn seudeh. Geutanyoe mantong na ureueng inong, mantong na aneuk teuleungkap. Kiban para syuhada. Ilôn nyan seudeh. Watèe kalon keuseudihan nyan kadang-kadang nyang balah dikeucam bunoe aneuk-aneuk nyang tabela nyan, nyan sakét cit kadang-kadang. Seutôt manusia. Tapi hana lôn kheun-kheun sapeue. Bah, saboh uroe akan sadar awaknyan. Watèe geutanyoe ka hana lé, nyan saboh uroe sadar. Barô ilakèe meu'ah. Maka di lôn sigohlom ilakèe meu'ah lé awaknyan, watèe lôn ka maté, lôn takot hana iteumé ilakèe meu'ah, lôn peumeu'ah keu aneuk bansa. Karena aneuk bansa hana salah. Nyang teunak lôn, nyang kheun keu lôn, ureueng kapeue, sabe lôn lakèe meu'ah, lôn peumeu'ah. Hana lôn deundam keu ureueng-ureueng nyan mandum. Tapi keu pengkhianat, teutap bagi lôn nyan adalah musoh leubeh bahaya daripada penjajah. Nyan bagi lôn. Karena lôn teupeue kiban peudeh até, até tarasakan, kecuali memang nyan aneuk cuak, cit di grob-grob até kalon nyan. Nyan memang aneuk pengkhianat, cit di grob-grob até dikalon lagèe nyan. Ha? Nyoe nyang teujadi ureueng até. Maka ureueng-ureueng droeneuh, neutanyong bak até droeneuh, neutanyong bak pikeran droeneuh, soe droeneuh. Meunyoe droeneuh aneuk Aceh nyang beutôi-beutôi aneuk peujuang, aneuk beutôi-beutôi bansa Aceh nyang darah peujuang, uroe nyoe keumbali meusaboh droe. Bèk lé peusalah sesama aneuk bansa. Tapi meunyoe droeneuh memang dasar aneuk pengkhianat, dasar memang aneuk-aneuk nyang hana jeulaih nyan, bèk neukira akan udeb seunang droeneuh di Aceh. Bak saboh watèe akan Allah jok keukuatan kepada kamoe lom, akan geulé awak droe deungon nyata singoh saboh uroe. Nyan ingat. Maka nyoe huköm alam akan teujadi lom. Nyoe huköm Allah akan teujadi lom. Maka wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Jadi hana peue ka meuseunang-seunang ateueh peundeuritaan bansa lôn. Hana peue kajak meulari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh. Hana peue kajak meu-euforia ateueh peundeuritaan tenda agam tenda inong. Bak saboh uroe akan binasa awak kah. Jroh, kru seumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.